А водзынджык Юралысь восьтіс миян земляк, Россияса Герой Александр Александрович Власенковлы памятник. Удараысь зон муніс дорйыны чужан му нацистъясысь, кыдз сӧмын пансис торъя военнӧй операция. Погибнитіс колян вося сентябрын, зонлы вӧлі 24 арӧс. Колӧ пасйыны, Юралысьлӧн уджалан вежон вӧлі вывті озыр. Казьтышта мӧдкымын тӧдчана лоӧмторъяс. Россияса Геройлы памятник сулалӧ чужанінас, Благоев посёлокын, школа йӧрын, кӧні колис зонлӧн челядьдырыс и кытысь сійӧ муніс дорйыны чужан му. Самое главное, что мне хочется сказать, это, конечно, нашим ребятам, нашим ученикам, кадетам. Вместе с вами в этой школе учился настоящий человек, настоящий герой. И его памяти, памяти его подвигу вы должны быть достойны. И всегда помнить, что самое главное в жизни — это жить честно, открыто, правдиво и знать, особенно мальчишкам, что у нас одна Родина и одна честь. Дорогая Зоя Ивановна, вы воспитали настоящего человека. Низкий поклон вам. Уважаемые друзья, уважаемые жители Удорского района, сегодня наши бойцы пишут историю нашей страны, историю Республики Коми, пишут ее иногда ценой собственной жизни, но делается это все для того, чтобы мы с вами, наши дети, могли завтра жить в свободной стране, могли сами определять наши ценности. А ценности у нас испокон веку одни и те же. Это крепкая семья, это дети, это уверенное завтрашнее будущее. Зонка быдмис шань да бур мортӧн, ёна радейтіс спорт. Юниоръяс пӧвстын вӧлі мирса да Россияса чемпионӧн рукопашнӧй бойын, а быдтіс зонкаӧс пӧчыс. Я благодарна тем, кто делал этот бюст, кто восстанавливал, кто принимал участие в этом. Всем, всем и вам, что вы тут собрались. Большое всем спасибо и низкий поклон. Служитіс фронтын разведчик-снайперӧн. Колян вося сентябрын аслас штурмовӧй группакӧд муніс задание вылӧ, тайӧ вӧлі Харьковскӧй областьын. Кор прӧтивник кутіс чорыда лыйлыны, зон тупкис аснас тӧварышъясӧс. Он всегда спешил на помощь. Сійӧ пыр татшӧм вӧлі, пыр вӧлі воӧ отсӧг вылӧ, пыр кодӧскӧ вӧлі дорйӧ, и ми гордитчам тайӧ зонмӧн. Президентлӧн индӧдӧн повтӧмлунысь Александр Власенковлы сетӧма Россияса Геройлӧн ним. Тӧдчана паныдасьлӧмъяс Юралысьлӧн вӧліны Владивостокын экономическӧй форум подулын. Сёрнитчӧмъясысь ӧти — Микуньын контейнеръяс улӧ терминал стрӧитӧм. Тайӧ грузъяс новлӧдан юкӧнлы вывті тӧдчана лоӧмтор. Нам же нужно к 26-му году 150 миллиардов выдать инвестиционного портфеля, инвестиционных вот таких предложений, уже отработанных, и 6 тысяч рабочих мест. То есть, на самом деле, достаточно большой план, хотя мы уже сегодня к концу года планируем до 1000 рабочих мест создать. Чилимдінӧ воис тэрыб интернат. Мӧскашорса челядь шыӧдчылісны Юралысь дорӧ, медым налы нюжӧдісны ӧтуввез. Интернатын олӧны Неридса грездысь ӧкмыс кага. Велӧдчан во чӧж тані олӧны, эм ставыс, мый колӧ олӧм да велӧдчӧм могысь. Сӧмын интернет эз тырмы. В нашем интернате не было интернета, и мы не могли выходить в электронный дневник, писать проекты, участвовать в онлайн-олимпиадах, и вот это случилось. На сегодняшний день решена многолетняя проблема подключения интернета в наш интернат. Наконец-то все произошло, все случилось. Облегчится работа и нас, как педагогов. Мы сможем более обширно проводить мероприятия. От всей души хочется поблагодарить главу Республики Коми Владимира Викторовича Уйба за то, что приняли участие в нашей проблеме, решили ее. А Емдінса «Айка тылаын» ыджыд выльмӧдчӧмъяс больничаын. Стрӧйбаын тыр ӧдӧн мунӧ ремонт, выльмӧдісны медводдза судта, ӧні пансясны уджъяс хирургия юкӧнын. Нам выделили деньги, это около 12 миллионов. Миянлы юклісны 12 миллион юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Ми дзоньталім вевт, тайӧ ӧні вӧлі ёна колӧ, и шондӧдісны нӧшта тайӧ вевтсӧ. Лоис шоныд жыръясын, колис неуна, и больничаыс лоас быттьӧ дзик выль. Сейчас ведутся работы по... Больнича гӧгӧр мостки лӧсьӧдам, сэсся гӧбӧчын уджъяс заводитам. Пӧдвалыс ёна важ, колӧ уна тор сэні вӧчны. Аппараты очень нужны, так как у нас принимаются и женщины беременные, то есть исследование беременных женщин, это очень важно, с гинекологическим профилем тоже очень важно, а также исследование сердца и сосудов. Ежедневно у нас в порядке 20-25 человек. Это в поликлинических условиях, а также у нас имеются стационары и еще реанимация. А Луздорса Чёрнышын юралысьлӧн тшӧктӧм серти лӧсьӧдісны туй. Та йылысь корис сиктса вежа ай Иннокентий. Сійӧ ас вынъясӧн да эскысьяслӧн отсӧгӧн 20 воӧн выльмӧдіс районын некымын дас часовня да вичко. Ӧні лӧсьӧдӧ ӧткӧн олысьяслы приют. Батюшка действительно активный, батюшка, так скажем, и побуждает население, плюс население достаточно активное, которое участвует в жизни села. То есть село развивается, село процветает. Вежа ай паныдасьліс юралыськӧд таво тулыс, сэки и кыпӧдіс юалӧм туй йылысь. Ӧд сы кузя ветлӧны школьнӧй автобусъяс, челядьӧс быд лун новлӧдлӧны Абъячойӧ. В марте этого года, обращаясь к главе республики, прихожане села Чёрныша вместе с настоятелем о улучшении дороги села Чёрныш. Глава республики поручил эту задачу руководству района, и на сегодняшний час самая плохая дорога в селе Чёрныши отремонтирована, сделан ямочный ремонт. Хотелось бы высказаться, что некоторые водители даже превышают скорость. Это я хочу высказать, насколько улучшена дорога в нашем селе. Благодарим за поддержку нашего села. Гожӧм чӧж Чёрнышын выльмӧдісны 300 метра кузьта веркӧс, а локтан воын уджъяс водзӧ нуӧдасны.